Well wie ons oppneijen, toom met een Jebäd wieda gonen. Himmlischa Voda, wie komen ver die disen Morjen, wie sajen die Dankscheen fa dän Dach un fa de Tiet, waut du ons jejäft hast. Ekj bäd, must du halpen, daut ekj kunn de rajchte Wieed räden. Ekj bäd, must du halpen, daut de Toohiera kunnen jesäajent woaren doaderch un uk no die jetrocken woaren. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Von een poa Wäakj trigj, wua ekj sach, daut mien Nomen fa vondoag stunt, hab proowt to äwalajen un notodenkjen un soo wieda, von waut ekj sull räden. Un ekj wort mie nich eenich, waut dise Doag, waut ekj mau emol Schufflod opmuaken un Dinja derchjinj. Ekj funk doa jewesse von de Bieekja, waut ieescht emol jebrukt worden, aus de Kjoakj noch en, ekj jleew, en Scheenfeld wia. Un dan äwa däm aum Aunfank, waut dee no Rheinland moven deed. Un ekj haud de Jeläajenheit, bie ons to halpen, Sindachschool leiden. Un wie fungen doa waut Bieekja aun, un mol bie Thema derch. Un doa wia een Thema, waut Maria un mie wia, wieren bie sitten jebläwen. Soo, ekj well seenen, aus ekj een bät kaun von däm Thema räden un hopentlich kjrie wie doa een bät Säajen rut. De Tekst, waut doa jebrukt woat, daut es Matäus Kapitel 20 von Varsch 1 un wieda. Ekj wudd jleichen dän Tekst hastich to läsen. Daut sajcht: Met daut Himmelrikj es daut soo aus met eenen Ieejendeema, dee tiedich zemorjes jinkj Oabeida meiden, en sienen Wiengoaden to oabeiden. Aus hee sikj met an eenich wort, an een vollet Doagsloon to tolen, schekjt hee an en sienen Wiengoaden. Un aus hee Klock 9 rutjinkj, sach hee noch aundre opp dän Moakjtplauz stonen, dee nuscht to doonen hauden. Un hee säd to an: Got jie uk en mienen Wiengoaden oabeiden, un ekj woa junt jäwen, waut rajcht es. Un see jinjen. Un aus hee opp Meddach rutjinkj, un Klock 3 Nomeddach wada, muak hee daut jrod soo. Bie Klock 5 jinkj hee noch eemol un funk noch emma soone, dee sikj romstunden. Un hee säd to an: Wuarom sto jie hia dän Dach äwa un doonen nuscht? See säden to am: Wiels ons kjeena jemeet haft. Hee säd to an: Dan got jie uk en mienen Wiengoaden oabeiden. Aus daut ieescht Owent wort, säd de Ieejendeema von dän Wiengoaden to sienen Husvoda: Roop de Oabeida un tol an äaren Loon. Fang biem latsten aun un soo bat opp waut dän ieeschten es. Dan kjeemen dee, dee Klock 5 jemeet wieren, un kjrieejen jieda een vollet Doagesloon. Oba aus daut bat de ieeschte kjeem, dochten see, see wudden mea kjrieen. Oba see kjrieejen uk een vollet Doagesloon. Un aus see daut kjrieejen, grunzten see äwa dän Husvoda un säden: Dise latste haben mau eene Stund jeoabeit, un du hast an ons jlikj jemoakt, dee wie derch de Doageshett de Laust jedroagen haben. Hee oba säd to eenen von an: Mien Frint, ekj doo die kjeen Orrajcht. Worscht du nich die eenich met mie fa een Doagesloon dän Dach to oabeiden? Nemm, waut die jehieet, un go. Ekj woa de latste soo väl jäwen aus die. Doaf ekj met daut, waut mient es, nich doonen, waut ekj well? Ooda best du aufjenstich, wiels ekj soo middeljäwrich sie? Soo woaren de latste de ieeschte un de ieeschte de latste sennen, wiels väle sent beroopen, oba weinje sent utjewält. Wie seenen hia en disen Tekst, daut de Ieejendeema von dän Wiengoaden, dee rut Oabeida sieekjen, toom en sienen Wiengoaden schaufen. Daut sajcht nich, waut doa jedonen woat, oba dee sellen doa schaufen. Un wie seenen daut, aulsoo aus wie daut aul kjanen doonen, opp de Foarmarie, opp de Ackerie, doa sent een Deel veschiedne Oabeiten, daut es nich bloos krakjt een Dinkj, waut doa mott jedonen, doa sent veschiedne Dinja. Un ekj stal mie väa, daut es krakjt waut hia jewast es. Jewesse sent veleicht aunjenomen toom Krut rieten, jewesse aundre veleicht toom utdennen, jewesse aundre veleicht toom Asta oppbinjen, soo wieda. Daut es aules veschiedne Oabeit, daut sajcht nich. Oba daut es een bät, waut ekj mie väastalen, waut doa woat jewast sennen. Un wie finjen daut, daut dee, jiedatsmol wan dee rutjinkj, finjt dee Oabeida, ooda finjt dee Menschen, waut doa wellich sent, dän Roop auntonämen. Wan wie dan kjikjen, wan daut ieescht kjemt waut betolen, dan fangt dee von dän aun, waut latst haft aunjefongen to schaufen, un jeit soo bat dän väaschten. Un dee erkjläat de ieeschte Oabeida daut, daut dän Kontrakt, waut wie hauden, daut wia een Doagesloon. Soo, de Oabeida nämen daut Loon un dee gonen wieda. Wie finjen dit Jlikjnis, wie finjen dit Jeschicht. Un wie kjennen, en daut Buak, wua ekj met doa studieren deed, dee sajcht, dee moakt daut Jlikjnis jlikj aun Gottes Rikj. Daut es, wie woaren aula jeroopen, toom en Gott sien Rikj metschaufen, oba wie woaren nich aula to deeselwje Tiet jewält, beroopen. Wie haben nich aula de Jeläajenheit to deeselwje Tiet jekjräajen. Daut Wichtichste es, wan wie de Jeläajenheit kjrieen, daut wie dee utnutzen doonen. Jewesse von ons, wie haben jrod een Zeichnis jehieet, Stephanie, see haft von een sea junget Ella dän Aunroop jekjräajen von sikj hanjäwen no Gott, waut see aunjenomen haft. Äare Elren haben een bät lota em Läwen. Un daut Wichtichste es nich, woo lang du nu aul jedeent hast. Daut Wichtichste es, daut du dän Roop aunnämen deist. Jewesse von ons haben dän Gloowen, haben de Jeläajenheit von gaunz kjlien jekjräajen. Wie weeten, daut aundre Menschen, wan dee 60 Joa sent, dan woat an de Radungsplon utjelajcht un see nämen daut dan aun. Soo, wie sellen onbedinjt de Jeläajenheit utnutzen, ons hantojäwen, wan ons jeroopen woat. De Loon es fa ons aula deselwje. De Loon es daut eewje Läwen. Onbedinjt sell wie nich opp Woakjen buen, daut es een Dinkj, waut ekj soo selfst rutmoaken deed. De Woakjen, dee sent Poat von ons Gloowen, jo, oba daut es nich daut Wichtichste, daut es nich, om waut sikj daut haundlen deit. Wan du von een Wiengoadna, wan du von Gott woascht aunjeroopen, die hantojäwen, dee woat velangen, diene Gowen uttonutzen. Daut es Poat von dien Gloowensläwen. Oba daut es nich de Radunk. Un soo, du hast daut, krakjt nu waut diene Gowen sent, wan diene Gowen sent, em Gottes Rikj Menschen oppnämen, nutz dee ut. Wan diene Gowen em Gottes Rikj sent, en de Kjoakj deenen, met Jesank, met Sindachschool leiden, met Menschen oppnämen, Menschen frintlich bejreessen un sajen, daut es goot, daut du hia best, nutz diene Gow ut, wiels daut es fa waut Gott die beroopen haft. Wie finjen dit Biespel, dise Jeschicht, fuaz no däm, daut es een rikja Maun, dee kjemt no Jesus un sajcht: "Waut mott ekj doonen, daut ekj eewjet Läwen kjrieen doo?" Un Jesus sajcht: "Hool de Jeboten." Woone. Du saust nich doot moaken, du saust nich Ehebruch haben, du saust nich faulschet Zeichnis jäwen, du saust Voda un Mutta ieren. Un de Maun es met un sajcht: "Jo, daut hab ekj aula jedonen." Jesus sajcht: "Vekjeep aules, waut du hast, un folj mie no." Dise Persoon wia nich wellich, aules hantojäwen un Jesus notofoljen. Un daut wia Poat von dän siene Gowen. Dee wia nich wellich, sikj gaunz hantojäwen un siene Gowen fa Jesus, fa daut Gottes Rikj to oabeiden. Dee wull doch noch dolla bloos aun sikj aunstaut aun aundre. Un Jesus prooft siene Jinja daut doa dietlich to moaken un dee sajcht: "Kjikj mol, Junges, daut haundelt sikj nich bloos om ons, daut haundelt sikj om Gott deenen. Om Gott deenen un doaderch Menschen erreichen, toom em Gottes Rikj komen schaufen." Soo, daut es een bät, wua ekj wull von räden. Dee woat zemorjes een kjlien bät von jerät, daut wie, eent von de sechre Dinja, waut wie vondoag weeten doonen, es, wie weeten nich, waut morjen woat sennen. Wie weeten nich, en waut fa eene Loag wie morjen woaren sennen. Soo, wan Gott aun dien Hoat kloppen deit un die sajen deit: "Jeff die han, jeff die fa voll no am." Wäajen daut Loon, daut es daut eewje Läwen un daut es daut wieet. Well wie ons oppnäajen toom Bäden. Himmlischa Voda, ekj bäd, muchst du säajnen, waut doa jerät es worden, un muchst du halpen, daut wie kjennen rutgonen un daut wie kjennen dien Wuat wieda vekjindjen, daut doa mea Menschen Jeläajenheit haben, aun dien Wiengoaden to oabeiden un doaderch daut eewje Läwen to erreichen, toom een Dach aula toop bie die sennen. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.